পারাপাড়া থেকে এসে ভিজিট খাইয়ে আছে আমার খাই আছে পছন্দ করি আউনো তো নাই আছে আছে খারাপ গুলো সামথিং তিনি ফুङाव কাইসা ইনফর্ম মাখা তিনি প্রেসিডেন্ট স্যার টিআইএসএম প্রেসিডেন্ট স্যার si sal sajra debormano no inform hika je bujong hostelo kaisa omongkha je kaisa parents ro kai boroni je rogni mani ro borok je hostelo je vacation thangmani boroni je rogni building ni mane room ni tala rok boja ge mani ro kama kamajak boy ro jokor kamajak gawabagai jengoro haimani hai naikha jengoro hai naimani oro hai naimani bujong hostelo onek problem dong hostelo kabangma mani ro onek mane wt tongo sini ang chung naimani je bathroom bo ekdom hamia tuirok bo ekdom hamia tuirok ni bagi o cherok ni jotoni naidi naiman na ya hadi borok ni naidi skin o borok samani chung borok bai kok samani borok sawo borok ni skin ni jotoni problem jotoni skin o mane omong je bothrai rok ongjak tai borok te samni iko bothrai rok iko bini botongo iko ke omorogni boroni o tito hamiani bagi nomting do omorogno change khanani bo chung request khainai je oroni je daito rok je nahanai rok no tai borogni o infection ni borni medicine rok sabori nai borno medicine rok bo isa sahajo khaike onek janai borni ase kabangma jinis rok kari kabangma fan rok kari paisa chung oroni je supervisor borok baibo malaika bo saka je bo o tabuni je supervisor bo khai sini AC hostel bo tongo ro ST hostel bo tongo bo khai AC ni tabu tongo AC ni khai kari superintendent inke bo sawo bo saichong naise mane asuk naikhulmaya asuk borno bo handle khaimaya e chairok bo kabangma chairok asuk chairok discipline kari bo koikdin bo kabangma kok saka tongo chairok dorjarok sabai sibo baksa khai light rok koksibo mane omo asol kokai omoni reason ekta no discipline kari or discipline sabo tunai borni parents ro borno ro dio hostel rio borno kaisa no simi discipline borok ontu chini borni besarok discipline serengtu pora lekhao kahamdo obagino borno di ro o hostelo ke o discipline se borok serengya khai borok tai borok serengnai tai borok je chung tini visit khai naikha joto room bo naikha joto room sabaija tuirok habjak room watini bagai bathroom bo ekta bathroom ang nijeno bathroom sitina bagi thangmani bathroom ni sang khori kabai mane asuk vomit khai ang khori paikha ke omono chung jotono koinai chini joto je naikhulnai joto chini je dokono bo je naikhulnai borno bo sanai omono bo naidi omoro chung para chung sawo jo para onek problem tongo chung town tongai sa asuk problem chung mo saiman nango boi asuk town ni asuk kaham hostel tongai boi asuk hasal ni borno teroro poro kaham suren tu kaham o kaham na bagi borok cikon mani rok borni oro kare tei ningnani tei kaham kare maimui cari mani o tei bo hamia jeung superintendent bai kok saka je tangai o mo change khai dia bo sawo omoni bagi bo application dohor kapo je application to bo rohor ka nge application non rohode borno je mane omo khainai rinai omoro se dia engke bahai ke borok omong nai ge chung tribal welfare department bo omo chung sanai je borok bogon naithu boroni chini future borok kaham ge se chung te bo chung proud khai mano chini tipara sorok amti ge kaham dong borok tabu jini simi jodi asuk chikon manio jodi borok jodi mane kring khai borok te bo se omong thanai ge antini haimani ani loge mohanpurni division ni convener chini benju deborma tai oro chini loge tongo chini mohon simla division ni convener rahul deborma tai chini MBB college ni KSF ni co-in-charge Opomesh deborma ambai ai nintine haimani karon kita mo sangtine haimani hingkai sin pasano hostel no tuna haimani hingkai jotono room rok talari kalang thaka sin pasa hostel ni talang pro room rok talari kalang thaka sangtine sin pasano tuna haimani ko room rok tala bokhok man thaikya hingkai terang rok bokhok man thaikya hingkai tai ko boy rok majak boy rok chiri khitar jak rok man thaikya ono ko letra patra khaija rok man thaikya tai chini room rok
Engkai ko tabu engkai ekdom tuirong turoi tuirong ni bakora bela mung to kata oro tabu kuskala engkai